Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣef temsalt n temlilit-nni n Qsenṭina, anda texṣer JSK yiwen n yiswi ɣer ulac, ssebba-s, bien sûr, l'arbitrage ur yefkan ara lḥeqq-is i terbaɛt n la JSK. Ayɣer, amek, d acu i ttwaliɣ nekkini di temsalt-akini? Bien sûr, yella-d le communiqué officiel n la JSK i d-yewten deg waya, yecetkan ɣer la FAF akked les instances nniḍen. Bien sûr, yeffeɣ-d lexbar belli steqblen-ten-id am uselway n la JSK Uld Ɛli Lhadi akked Ḥakim Meddan, ruḥen ar yiwen n lejmaɛ i d-convoqué la FAF, la commission de discipline, bac ad hedren ɣef le match-akini, anda vraiment tefḍeḥ ddeɛwa, l'arbitrage yefḍeḥ ddeɛwa, mačči d kra, imi yessexṣer la JSK indirectement, bien sûr, xas akken ula d nettat yella wayen i txuṣṣ, imi ur d-tewwi ara iswiyen, ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswiyen, mi diɣenni l'arbitrage yettekki deg wayakini. Nekk bɣiɣ kan ad d-awiɣ, ad d-wellheɣ ar yiwet temsalt. Aṭas i yekkaten kan i l'arbitrage. L'arbitrage, nwala akk d acu yeḍran. Nwala, mi qlil, mačči qlil kan, ur d-ufiɣ ara yiwen yewwi-d ayen d-wwiɣ nekkini. Nekkini icebba-yi-d Rebbi, walaɣ akken walaɣ amek i telḥa temlilit, akken kan l'arbitre yessufeɣ amyurar-nni n Qsenṭina s lcarton rouge, teẓram d acu i d-yeḍran ɣef l'arbitre. Zzin-as les joueurs, les dirigeants, wid yellan akk i stade daxel le terrain, zzin-as, sxelɛen-t. Nekk ɣur-i sxelɛen-t. Ils l'ont intimidé. Donc, s lxelɛa-nni, yugad ɣef yiman-is. C'est normal, c'est humain. Yugad, tagi c'est une hypothèse. Yugad ɣef yiman-is, yeǧǧa leɛben, ur yebɣi ara ad d-yeffeɣ contre les actions n la JSK. Ad yessin, yessufeɣ-asen ajewwer, ad yernu ad yessifli penalty. Terwi. Yugad, icebba-yi-d Rebbi sakini. Swa yugad, ssagden-t, swa imahat ula d netta iwala ilaq ad texṣer JSK, iḍreb nneḥ, iḍreb nneḥ ɣef winnat, avec la VAR diɣenni, la VAR ur neẓri ara acu ɣef ur d-dexxlen ara les actions, surtout l'action anda le gardien n CSC yesseɣḍel ajewwer, yeṭṭef-it-id deg uqejjir, pratiquement yeṭṭef-it-id deg uqejjir, yesseɣḍel-it. C'est un penalty dinna. Ur yessifel ara. Donc, takini d tamezwarut i bɣiɣ ad tt-id-iniɣ. Donc, l'arbitre, ad s-nini yugad, neɣ yeɣfel, neɣ yeǧǧa ur s-id-tuqiɛ ara, ini-as ad fakeɣ lmatch, ayen yebɣun ad d-yeḍru, yeḍru-d. Hadi hiya, taki d tamezwarut. Tis snat, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha, ad sanctionner l'arbitre, akken d-nnan i d-ffɣen isallen, ad sanctionner ila ajalin musemma. Tamezwarut ur d-fiksin ara d acḥal. Acḥal? Ccher, cehrayen, 3 cchur, aseggas. Ilaq ad t-id-inin. Wacu ila ajalin musemma, melmi sen-yeɛǧeb ad t-id-rren. Akka i teḍra deg Amuḥ, suffɣen-t ila ajalin musemma, umbeɛd am i d-yeqqel normal, ni vu ni connu. Mi tɣelṭeḍ a rrbeḥ, ilaq ad txellṣeḍ, mačči les vacances ara tawiḍ. Xaṭer akkagi, ma ur yelli ara une sanction clairement dite, ça veut dire c'est pas une sanction. C'est une mise à l'écart kan akka pour calmer, hein, pour calmer ayennat lhedra deg winnat, di les réseaux d wayen nniḍen. Lweqt ideg yelḥeq, ma yella lḥeqq yemmečč i wabɛaḍ, ur tsusum ara, lḥeqq ad yettazzal daymen bac ad d-ibin. Donc, taki d tis snat. Tis tlata, wi d ssebba akkit bac ad yagad l'arbitre? C'est les joueurs, c'est les dirigeants, c'est d widak-nni i d lhemm. Amek? Amek? L'arbitre yessifli kac ḥaǧa neɣ ad d-kecmen akk, ad ssigden, ad t-intimidin. Normalement, nekkini ma uɣen awal-iw tarbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, ilaq ad dexlen à la FAF pour inscrire di les règlements n la FAF. Axaṭer muc ad d-tuɣal temsalt akkin, ha? Les règlements rapidement, prochain bureau fédéral, ilaq imi ara d-kecmen, mi ara ruḥen plus d'un joueur, le capitaine kan, ɣer l'arbitre, il faut sanctionner le club. Amek ara t-sanctionniḍ? Lxeṭṭiya n yedrimen, rnu-yas une défalcation de points. 1 point, 2 points, 3 points, lmuhim, wwet-it ar le classement. Bac ad terren aḍar. Takini ad telḥeq akk les clubs, mačči ḥaca kan la JSK neɣ CSC. Tura CSC abrid-agi ur telli ara la règlement, imi ahat ad yeslek, imi ahat ur s-xeddmen walu. Xas yeɛni stahlen, imi xedmen l'action-nni intimider l'arbitre, stahlen ad ttwaxeṭṭin. Mais ad s-nini abrid-akini, CSC teslek. Mi tirebbuyaɛ nniḍen ma ɛawdent, sin ad tt-ɛiwden, ama d JSK, ama d Lmuludya, ama d CRB, ama d tayeḍ, ilaq ad txelleṣ akkagi. Une amende plus une défalcation de points, 1 neɣ 2 points neɣ 3 points. Ad xeẓren en fonction amek i ttwalin. Nekkini ttwaliɣ ma ulac akk ya 2 points. Ma yerbeḥ, 2 points. Ma match nul, 2 points. Ma yella yerbeḥ, 3 points. C'est comme ça. Tarbaɛt-nni, ma tintimidi l'arbitre, ad s-kksen 3 les points ma terbeḥ. Donc, ur terbiḥ ara, am nettat am tin i d wi turar, neɣ 2 points, ma yella le match nul, ça veut dire ad texṣer 1 point en plus de ça, ad s-kksen 2 points. Le point, le match nul, plus 1 point, le match nul i tewwi. Ilaq akkagi, soutenit lḥaǧa-yakini, xedmut-tt, hedrut fell-as, d aya ara iqerrɛen l'arbitrage akini. Umbeɛd tamsalt n les arbitres, imi ara xeṭṭin ad convoquin déjà un arbitre, ilaq-as une sanction. C'est parce que yeɣleḍ imi yessaweḍ ar wayakini. Ilaq ad xeṭṭin, ma ulac akk ya trois matchs. Trois matchs ur ten-iḥedder ara. Ma akka wakini la JSK tikkelt-akini, ilaq ad t-wten imi ahat aseggas, ad iruḥ ad iɛawed leqraya n l'arbitrage. Ad t-ḍeggren vers une autre division. C'est comme ça. Mačči ad t-id-rren azekka, ad yuɣal ar lecɣal-is, ad yuɣal ar tlufa-s. Donc, ad ikemmel userwet di lfutbol, u lfutbol national ad yexṣer deg wayakini. Ad texṣer tura avec le Mouloudia, atan di tqacuct, avec des matchs en retard, atan d amezwaru ar zdat. D ayen yewwi le championnat, wiyaḍ axir ad ruḥen ad xedmen, ad leɛben kan af udem n Rebbi. Ad leɛben af udem n Rebbi kan akka kan. C'est pas la peine ad forcin iman-nsen. I wacu ad forciḍ? Ur tettawiḍ walu. Si kan ur tɣelliḍ ara, atan lbeyḍa truḥ, ad ternu yiwet. Af udem n Rebbi, ad ternu, ad d-tizini yiwet. Xlaṣ, uɣal qewt le championnat. Nɣan le championnat akkagi, d ṣṣeḥ, aṭas i t-id-yennan, nɣan le championnat. Donc, ma yella les responsables bɣan ad tefru, bɣan le football national ad yaẓ ar zdat, il faut des sanctions i widak i tlaq. Plus diɣen, il faut anticiper ayen d-iḍerrun. Axaṭer akkagi tura, ça amène la violence i les stades, ça amène le dégoût, ça amène le désintérêt, d lexṣara akkit. À force, à force, akkagi, anda ara teffeɣ? Donc, voilà, d waki bɣiɣ ad as-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma tṣebrem-iyi, tebɛem-d d acu i d-nniɣ akkit. Nekk meyyzeɣ, meyyzeɣ, ufiɣ akkagi. Tura, ɛla kulli ḥal, nettraǧu de façon officielle ma yeffeɣ-d kra di la Ligue de football neɣ di la FAF, ad wen-t-id-nawi. Inejmuɛ nesɛlen, inejmuɛ nejmaɛ, nesla-as i wayen yenna-d wa, et cetera, et cetera. Mačči d winna. La direction n la JSK ilaq ad tḥerrek ɣef wayakini. Il faut, ilaq ad nɣen tamsalt-akini n winnat, l'intimidation des arbitres, u diɣen les arbitres, ma yiwen ixdem lɣelṭat timeqqranin akka am takini contre CSC, Ben Yeḥya, akked wid yemɛawnen-is, wiyaḍ, ur ẓriɣ ara acu ɣef wiyaḍ ur ten-id-udiren ara. Udren-d yiwen i la VAR, yernu d amɛiwen. Ce n'est même pas le principal. Dahar. Donc, ilaq ad ten-sanctionner lourdement. Ilaq ad ruḥen pendant des mois, ilaq, xaṭer c'est grave ayen xedmen, reconnu, même au niveau de la commission aki de discipline i texdem la FAF, ɛla ḥsab akka i d-nnan, i d-yeffeɣ aṭas n wid i t-id-yewwin, c'est grave. Reconnu belli il y a de graves erreurs i xedmen. Ilaq ad ttwaxeṭṭin. Ilaq ad tinsisti la JSK ɣef leḥwayeǧ-akini, surtout diɣen la responsabilité du CSC en tant que club, en tant qu'équipe, elle doit être sanctionnée. Abrid akka ad tt-sanctionner ciṭuḥ kan, mais la prochaine fois ma tɛawed-itt, une lourde sanction. Ula la JSK, ma les joueurs-ines xedmen une action pareille, il faut les sanctionner. D acu kan, i tura, melmi d-teffeɣ le règlement akkagi, kul yiwen ad iweṣṣi lmal-is, kul yiwen ad iweṣṣi les joueurs-ines. Asi, attention, ma yella, ilaq ad stenyin un contrat anda ma tdexleḍ tehḍreḍ l'arbitre, tu lui manques de respect neɣ quoi que ce soit, t'intimides, même lhedra kan yid-s memnuɛ. Ilaq ad weṣṣin akk les joueurs-nsen ad ten-rebbin akka. Ma ulac rrbeḥ, ur d-igri football. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.